Barasi e bom lo non ke muning training chi hut ke chu jia phan e sang duk sang pholong ke chutok jia phan. Hello, good morning guys. Kada way panta ada kardam pasar ikla kardam ada ini non mangga 10 o'clock tu sirang ini bangke like jegi soki di impu PM sa bagan naik teh untuk orang nak topik lah sinyam long mai sita sabura sing nak so ila kubani sih bye bom lama ke sudah pilihnya so ipin lang pinisi first time lang ang agency anong kan ba ibom sa tabi pining bang ila si pining ba pito marit so agency ko ne labo chari don po hem do pok nan kang bi amasi so idon rong po po lagi sabagan saja kadang te nang mama Arni so big ya. Mama ya. Ay dili lang. Bang, pliver boso ita. Arni so big bang. Pihak, anak orang apa? Itu ide. Pigo lagi. Dah, sok eki prap lang kha donat tu. Lapar ke tu bang aling ala tu ke sok e chili puge matha na lo lai klem dat ko. Ako kalang sini tak pula. So kayak gini prap lang kak. Finally, nono bang ke. So inuman. Jorpan na yan pi. Jorpan. Dia kata pun tahu saja. Amang ye. Bara anjay pun tiba. Kela na yan pi na. Kana parni so liyo. Thanks gitu reng. Sendiri aja nanti. Nampak Karbi so big set deh. Tunggu orang Ali lah. Tunggu, berapa mangmong dekok ya. Ni ke new vet bah? Benar ni benar. Oh tak. Dah, hosok itu lo donat tu. Anke nak ni panggil nanti mau nak apa? Jo, lah sorry semar ke, sok iprabu. Uthai lo punang lang dah ho. Play lu bujot 56 anak ni. Kalau mah. Pini sok iya tu. Ani seorang malah durasi ke baki ke kau ni dah kubur. Pini
Barasi e bom lo non ke muning training chi hut ke chu jia phan e sang duk sang pholong ke chutok jia phan him tabik bona ya phan mo ek tarik arni ke chu jia phan Christmas kan ini Oke, buka oke pipol loh. Oh, di tegar kan. Oke, depan Pak. Iya, angno masih Thailand. Nah, pini so iprap tiga, itek tiga lagi. Lama apa lupa. Cing, kin bawa anak di Thailand dah, itu dah. Okey, lâu là pin cái hả? Sampai mana kom ke tengah kesok. Kurang tak set lampu nanti pi. Kurang yang dua lagi. Bukan trip power lang le. Finally naman guys, okay, pen hemedam ho. Nanasin man guys. Ang mag muisi parpang mustan jo.